Hello, good morning. Good morning, everyone, everybody. Laengz zingh mbuo muoz-doic. Ziex dauh oc, ih ndorm taux wuov ndeic daaih. Mienh nyei ndeic, mv zeiz yie nyei ndeic oc. Mbuo muoz-doic aac, daaih oc, yie ih hnoi an daaih seix gaax nyei qaqv, seix mangc gaax wuov mbuo nyei experience mangc gaax duqv ndongc haaix duqv. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh diqv daan laengz mangc. Yie ih hnoi an daaih gaeqv biouv, daaih nziaauc daaih sorng qaqv, mv daaih yiem biauv yaac hnoi jiex hnoi mingh haaix yaac haih mingh mbiauz, mingh mbatc mbiauz, mingh mbatc daaih yaac maiv haaix dauh caux mbuo nyanc, ganh nyanc yaac mv kuv oc. Liuz nor yie, o, biouv suv maaih deix zungv jiex. Naaiv yie gaeqv biouv oc. Mbuo muoz-doic gorngv ndongc nqemh, diqv daan yie caux yie mangc gan jienv mingh. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh domh nzoih baengh orn kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Nzuonx yie mingh yie daaih mbuo mv gaengh maaih, mv gaengh maaih siqv nzengc hnangv nor naaiv oc, mv gaengh maaih oc. Liuz nor, ih hnoi daaih taux daaih buatc maaih deix aqv. Hnoi sorv gaeqv duqv cuotv deix baav mv bei. Liuz sin daaih gorngv bun mbuo muoz-doic diuv hiuv. Mangc yie, yie ganh daaih gaeqv hnangv, auv ninh zoux gong yaac oc. Naaiv dauh taux ndaauv gauh naaiv, gaeqv nzauh daaih mv nor duqv dorng, gaeqv ziangx daaih mbuo yaac mv nor duqv an tongv oc. Oix zuqc buoz cuotv, buoz cuotv jauv hlen. Maaih nyei, deix hnoi maaih jienv biouv mi'aqv. Se ih hnoi se lungh yaac laangh laangh nor. Ih hnoi mv deix i hmuangv naaiv, hnoi daaih tengx dauh pong-youv hnyapv miev. O, mangc yie gaeqv biouv oc. Mbuo muoz-doic, gaeqv biouv muoz-doic oc, dangh jienv buoz-matc, zorqv buoz-matc dangh jienv mangc gaeqv. Mbuo mienh seix zaangc naaiv, daaih duqv naaiv nor maah, mbuo gorngv seix zaangc gorngv liuz aengx gorngv aqv. Haaix nyungc duqv wuov, zoux nyungc yaac laaix deix zinh nyaanh nor maah, laaix deix zinh nyaanh hoic mbuo. Ninh bungx liuz, ninh bungx liuz buonc, yaac nyei gaax duqv dorh daaih. Yaac jiex daaih aqv. Ninh bungx liuz buonc liuz, biouv gauh hlo deix oc. Biouv gauh yaauc deix. Naaiv gorngv jienv mingh gorngv mv haiz waac saah naaiv, mv kuv daaih yie microphone an huaav lotv mingh. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, nzuonx biauv loh, gaeqv ziangx biouv aqv nzuonx aqv. Mbuo mangc gaax ziouc dingh. Ih hnoi daauh hnoi gaeqv biouv. Mangc naaiv, yie ziux deix ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh hnangv nor, mbuo maiv liangx maiv ndeic. Maengx naaic sie buangv nzengc. Mv diuh jauv naaiv se busy haic nyei oc. Liuz ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv deix jauv naaiv aengx zaqv njang nzengc aqv. Mangc jienv sie hnoi wuov mv buatc sie, jiex ndau naaic mv buatc maaih lotv oc. Ih zanc zaqv njang nzengc aqv. Mangc tong lungh, tong lungh gorn, tong huaav nzengc. Wuov maengx deix i dauh i hmuangv wuov daaih tengx ninh hnyapv miev naaiv. Deix i hmuangv nyei janx-doic oc, tengx ninh mbuo nyapv miev. Geh buangh jiex mbuo muoz-doic oc, ziex dauh domh nzoih yiem longx, yiem longx nyanc kuv oc. Gorngv buangh jiex da'nyeic baan, bye bye aqv oc, nzuonx aqv. Maaih daaih gorx-gorx yiem aac, nzuonx loh, 4 mong aqv. Nzuonx biauv, nzuonx biauv mingh nzaaux lengc sin, lorz hnaangx nyanc liuz, zaangc jiuh zaangc louc, sin nziouv haic oc. Sin nziouv haic. Hnoi sin nziouv haic laaix, taux lungh gaengh nangc njang. Ok, laengz zingh mangc oc, muoz-doic ziex dauh bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih zongv, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc guon daaih mv taux baengc daaih nyei, njien-njien-youh nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Mangc naaiv, yie ziux deix ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic nyei mienh hnangv nor, mbuo maiv liangx maiv ndeic. Maengx naaic sie buangv nzengc. Mv diuh jauv naaiv se busy haic nyei oc. Ninh mbuo ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv mv deix jauv naaiv aengx zaqv njang nzengc aqv. Mangc jienv sie hnoi wuov mv buatc sie, jiex ndau naaic mv buatc maaih lotv oc. Ih zanc zaqv njang nzengc aqv. Mangc tong lungh, tong lungh gorn, tong huaav nzengc. Wuov. Hello, muoz-doic gorx-youz. Tov zuiz gorngv nqox deix naaiv yie mv duqv dorh yie microphone daaih oc. Zanc naaic an jienv gorngv jienv waac mingh, gorngv zanc maiv haiz nor maah. Yie naaiv laengz zingh meih mbuo ziex dauh, tov zuiz oc. Duqv mbuo naaiv yaac, yie bungx daic mingh yie aengx zorqv deix nor gaeqv gaeqv dien dien, buangv mingh. Ok, gaeqv gaeqv duqv tongv yaac. Biouv mau haic. Ok, buangh jiex mbuo naaiv oc, nzunc naaiv mbuo maiv duqv zoux nyanc lov nzunc naaiv. O, mbuo muoz-doic, gorx-gorx youz-youz, yiem go yiem fatv, mangc yie gaeqv biouv naaiv. Ih ndorm yie mba'hnoi daauh nzunc gaeqv, yie mv duqv ziux, gaeqv mv duqv camv orqc, mv haih gaeqv, biouv zoqv zuoqc hnangv. Mv nzunc yie gaeqv duqv samx tongv deix aqv. Ninh mbuo dorh mingh deix aqv. Ih zanc mv deix naaiv se yie gaeqv daaih naaiv, ninh mv gaeqv daaih dorh yie ziux deix naaiv bun mbuo muoz-doic tengx mangc. Biouv nzueic oc, biouv naaiv nzueic diex, nzueic gau, jungx jauv nyei biouv zuqc maaih camv dingc lorqc. Biouv, ndau biouv baeqc nzengc oc. Nqoi normh nqoi biangh daaih zongc baeqc nzengc. Wuov, ziux deix njiec ndiev ndeic bun mbuo muoz-doic mangc. Biangh zongc baeqc nzengc. camv gau. Ih hnyangx naaiv gorngv lungh yaauc nyei nor duqv gaeqv lauh nyei oc. Gorngv lungh mv jorm zuqc nor duqv gaeqv lauh nyei oc. Se ziux deix nor bun mbuo muoz-doic deix mangc zoux liangx zoux ndeic nyei jauv hnangv nor. Mbuo haaix dauh maaih haaix dauh nyei gong, haaix dauh maaih haaix dauh nyei. Ih zanc cie zaeqv jienv nyanc huaav jouh zitv daaih, lauh haic loh, lamh duqv yietc ชั่วโมง aqv. Huaav wuov jouh zitv daaih ninh boh boh faaux guaax wuov jouh wuov, bun nzangv jiex ga'ndiev lauh dingc aqv oc. Zaeqv jienv nor, mv duqv mingh haaix aqv. Hitv dangh norm ga'naaiv nzitv njiec daaih se daaih duqv mingh oc. Mbuo mangc gaax, ziouc dingh ceix zaangc lungh ndiev mienh naaiv, domh deic-bung ziouc dingh maaih gorngv banh zeic nyei mienh zoux hnyouv ninh mbuo gengh zoux. Mbuo baeqc fingx aeqv, hnamv jienv nzauh mv maaih nyaanh longc, mv duqv nyaanh hnangv. Ninh mbuo zoux hlo mienh aqv, hnoi-hnoi hnamv saeng sic, buonv jaax mborqv jaax, nzaeng zinh nzaeng nyaanh nzaeng jiem. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax sie mbaih mbaih jiex naaic. Lauh haic aqv, duqv ziangh mong lengh aqv. Mv jouh mv nzitv mv duqv faaux naaiv, borqv jienv duqv ndongc haaix ndaauv naaiv. Gaax sie mbaih mbaih jiex naaic, gaax mbaih dorng wuov ndiev nzengc. Ndiev naaic, duqv mingh ndongc haaix maaih ziex maaih jauv go yaac mv bei hiuv loh. Ih ndorm maah, cie zaeqv buangv nzengc oc. Hnangv nor, ziux deix wuov naaiv bun muoz-doic deix aengx buangh oc. Yie gaeqv nzengc mv deix liuz yie nzuonx naaiv mv bei lorqc, mv dorh hnaangx daaih oc. Aengx zengc yietc mborngv, i mborngv, buo mborngv, biei mborngv, aengx zengc nduoh norm tong. Zengc nduoh norm tong ganh duqv gaeqv. I norm tong aac, mbuo heuc yietc mborngv wuov oc, yietc mborngv. Yietc mborngv naaic maaih 12 norm บาสเก็ต oc. Yietc haeqv wuov juqv norm บาสเก็ต. Ninh mbuo funx hnangv naaic nor. Alo, gorx-youz aac, muoz-doic ziex dauh, yiem go yiem fatv, mbuo mangc gaax. Norm parking lot naaiv se gorngv hungh hec, sie gengh samv gau maiv dorngx gorngv aqv. Mbuo muoz-doic aac, daaih maaiz hnaangx nyanc loh, maaiz hmeiv, maaiz hmeiv, maaiz guaa, camv dingh aqv. Gengh seix nzangc nzangc nyei mingh haaix aqv. Mienh ndongc naaiv camv, ziouc dingh seix zaangc naaiv gengh. Norm ตลาด naaiv nor, maaih yietc hnoi daaih mbuo, maaih yietc hnoi daaih liuz mbuo siou nyaanh naaiv daaih gaux nongc lorqc, yietc buonc mienh aac. Sie zoux dingh hitv nyei daaih. Samv gau maiv dorngx gorngv aqv. Ndeic ndeic nzangc nzangc nyei oc. Oix yangh bung mingh yaac mv hiuv. Daaih norm ตลาด naaiv nor daaih ziqc jienv feix hmz baeqv nyaanh oc. Feix hmz baeqv nyaanh nor se daaih gaux nongc oc. Baac maaih mienh yaac longc diqv dien hnangv lorqc. Maaih mienh longc camv nyei, maaih mienh longc zoqc nyei. Ga'naaiv zaangc deix hnangv lorqc norm ตลาด naaiv. ตลาด hlo jiex wuov, domh ตลาด. Ga'sie daaih zaeqv buangv nzengc. Mbuo mangc gaax, gorngv heuc naaiv se gengh se ndui ndui nzangc nzangc nyei. Mbuo mangc gaax ndiev ninh dinh youh nyei dorngx aac, mbuo mangc gaax muoz-doic aac. Janx dinh youh, Costco nyei gas station. Janx camv dingc aqv, daaih youh gauh horpc deix mv bei lorqc. Nzangc, wuov jiex wuov maaih hot dog nyanc nyei dorngx naaiv. Maaih janx kuh nyei peh jangx setv liuz daaih zorqv duqv nyanc hot dog. Hot dog. Janx camv gau. Kuh mangc jiex, ndiev jiex dinh mv maaih ndau kuh mangc. Janx daaih mangc jiex camv dingc. Mangc dangh gux fong jienv lorh mi'aqv. Jienv mingh bieqc.